Chinthong Education Block aparlo Socheng constituency angkang Umdap English LP School athanbang Sanju Rai sai kacheklemkle aputhak KSA Hamren Head Branch pen kachesong penang arni dotanglo. Bonta non anta thanbang Sanju Rai ke lam marekre. KSA Hamren Head Branch pen thanbang Sanju Rai aphan sai pen pasang nangji. Lapen Umdap LP School along abangphu kaprek aphan alar nangtoi thuvek nangji pura CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan pachini meklo. Lapen local MAC Headsing Rongphar lapen Education EM Richard Tokbi atum aphan setame tokjir pen lamthe parilo. Bonta thangnat sai kedeng kavedet ajok alanglitum pen ning kangsamse alamthe KSA Hamren Head Branch ameiphu Timothy Rongpi pen pherangke angno lamthe chepaklangpon. Kedamtang July achiklo Mister Sanju Rai Umdap School, LP School a headmaster aputhak nelitum CEM aphan setame written pilo, lapen alangliphan show cause notice issue lo. Show cause notice issue det pen aphi alangliphan a duty cheklem ma cheklemkle ma pu angdeng alangliphan pilo setame alangli abangke duty cheklemklelang pu abang setame nelitum puthot August achiklo local MAC akehai Headsing Rongphar aphan setame kito parapsi copy to Education EM aphan setame nelitum pele iklo. Puvoiphit setame ladak nelitum pini kaningje nangkok alamthe abangke lapulo. Alangliphan show cause notice issue det pen sa duty cheklemkle pu setame nelitum authority atum aphan pachini alo. Pachini aphi non pini an abangke half yearly ayam kepibom apotlo. Kaprek kaprek school ke setame hadak abangke pini an tame inghap klaklang. Lapuson pulote alangliphan kopi ajoine pensi alangliphan asakuri than haihedet ma, suspension kebi haihedet ma, lapen isi abangke kopi ajoine si alangliphan kapedover ma, lapen akaprek hadak master akim ketoitedet ma. Kadokave school non half yearly ayam pibom setame hadak abangke inghap cheklang. Lasi prapjin pen Umdap LP School along lo thanbang akimi toivek nangpo, toite pulote hadak 40 plus student ke peningkan isi moruipo. La non kedamtang ko-an ma kaheno la-an tame lo kevangjilang abangke kapemesenji aphan le mathapon non Karbi Anglong Autonomous Council atum. Athe arni ke nangchirui vangthuthelo, labangso osomar akai abangke damtanglote nangchirui vangthuthelo, lasi la 40 plus student do hadak, alanglitum akai pameji pahenoji nangtum Karbi Anglong Autonomous Council alongsi arpu dolo, nanglitum kipubom a quality education ko-ansi nangtum maintainji ma, lake nanglitum alongsi arpu dolo. Lapen labangso master aphan kopi apotsi pini anta me sodak action en haihedet. Komane department asor officer atum song alangliphan ka-defense dunkok ma. Komane ladak political leaders atum tong alangliphan defense dunkok ma. Labangsi itum chini ingtungduklo. Athe pini arni anta labangso written complaint pidet pen thangnat action en-elang, lapen hadak abangke school abangke inghap cheklang.